Ready? Ready! Guess the dog breed. Labrador. Tama, Labrador. Ang dali. German. German Shepherd. Golden Retriever. Tama, Golden Retriever. Ano lang po yan? French Bulldog. Tama, French Bulldog. Nagbabago kasi kang hirap na. Ano yan? Boxer. Mali. Bulldog. Tama, Bulldog. At kaya pa yung bulldog yung may lawlaw sa ganda. No? Yeah. Kasama sa Poodle. Tama, Poodle. Nung bula lang ako ta. Bigo? Tama, Big. boxer. Sibuli. Boxer. Tama, Boxer. Ay, alin yung ano? Kapatid niya. Yung hotdog. Just Dog. pag yan. Chow yan. Hindi, yung chow-chow yung malaki eh. Ayan yung... Ano yun? Magkamali ka lang ng dalawa. Mali talaga Isa, chow-chow. mali ka na. Sa akin na yan. Nakita. Mali! Mali. Ano ba sabi? Dachshund. Dachshund. Tama. Dachshund. Tama yung pangalawa. Yeah. Husky. Tama. Shih Tzu. Husky. Poodle. Mali. Shih Tzu. Tama, Shih Ayun pala yung Shih Tzu. Ay, Doberman. Mali. Hindi yung Doberman. Sabi niya, di ba yun yun? Mali. Great Day. Great Dane. Tama. Great Dane. Ah, Yan yung aso ninyo. Doberman. Tama. Doberman. May gales. Ano may galis? May gales na askan. Ano English Yung doon? Samoyed. Mali. Gitna. Greyhound. Tama. Ah, Ayan yung poodles. mali. Chow chow. Mali. Samoy. Wala sa choices. Apoy. Jack Russell. Tama. Jack Russell. Chow chow. Mali. Chihuahua. Oh, ba't dumagat ka muli? Alam ko yun eh. Yung pangalawa. Mali. Border. Border Collie. Tama. Border. Yeah. Ay, alam ko yan. Pero di ko alam tawag. Cooper. Spaniel. Spaniel. Tama. Cooper. Give me a hint. Asa siya? Pangalawa, Bull Terrier. Mali. Mastiff. Mali. Saint Bernard. Pitbull. Pug. Mali. Akita. Tama. Kita. Boy, sa likod ako ni Jimuel. Ayun yung Matlo. Ayun yung mga Ano tinuturuan yan? ko. Bernese Mountain Dog. Mali. Tama. Tama. Ay, action nila ano? Alam ko yan. Doon tama mo pag Sila sa pumipit kiyaman. Chow. Tama. Chow chow. Oh, chow-chow. Mukha siyang wild, kaya feel ko dapat Mga wild pangalan yung na aso. pangalan. Brownies. Feel ko mukha siyang Australian. Tama. Australian Cattle Dog. Nakatalikod yung ayun na. Sige. Hindi, Greyhound. Mali. Ay, hindi yung una pa. Mali. Yung una. Yung una. Dalmatian yan. Dachshund. Tama.
Center. Ay, natugurakin na to. Tita mo. Ang dali. Ito yung tita mo. Dalmatian! Dalmatian. Dalmatian.